Wi tid i d-ittwalin TQ5, uṭṭun amaynut, asenqed. Ad d-yuɣal daɣen i tikkelt nniḍen ar Saɛid Saɛdi, acku ass-agi 11 ɣuct isuffeɣ-d yiwet n tawast i mu isemma s tefransist Tragédie libanaise et leçon algérienne. Ad nruḥ ad t-id-nesqerdec nekk d Kamal, am yal tikkelt. Ad s-iniɣ i Kamal, azul fell-ak a Kamal. Azul a Racid, azul i kra wanda d-ittwalan n TQ5. A Kamal, aseqsi amezwaru, akka, akken i neɣra tawast-agi n Saɛid Saɛdi, d acu n temsirin i nezmer ad d-nessufeɣ s ayen i mu neqqar akka s tefransist les tragédies libanaises, neɣ abaxix i yuɣen akka tamurt n Lubnan? Justement, deg la contribution n Saɛid Saɛdi, ixdem un parallèle gar ayen iḍerrun, la tragédie libanaise, après l'explosion n ṭṭran dinna, les produits chimiques n ǧǧan, sɛan aṭas, aṭas iseggasen dinna, bla les précautions. L'enquête mazal ur d-tbin ara à qui la responsabilité. Ami d-yenna belli Saɛid Saɛdi, on doit tirer des leçons de cette tragédie libanaise. Yenna-d belli amek un peuple am les Phéniciens, qui étaient un peu partout à travers le monde depuis l'histoire, ass-a, wwḍen i teswiɛt-nni, twalan tamurt-nsen ad truḥ ad trib, mi meṣṣeḥ ur zmiren acu ad xedmen. Tamurt-nni llan, agdud-is, ccɛeb-is, yettwaṭṭef en otage par une classe politique prédatrice, c'est-à-dire d imakaren. Les voisins-is, timura-nni tqerben, Saɛid Saɛdi isemma-yasen des voisins rapaces, c'est-à-dire timura-nni llan, ḍurrent acu d wwint, ḍurrent acu d ḥawṣent. Donc, le Liban, il est mal entouré. Le Liban, d yiwet n tmurt-nni llan, Saɛid Saɛdi iqqar-d belli il est à la croisée des chemins. À la croisée des chemins, ça veut dire, tsemma tamurt-nni llan, tettɛic yiwet n teswiɛt, ani, surtout la crise, a Racid, c'est la crise de la laïcité. Axaṭer le Liban, c'est un pays confessionnel. Ça veut dire, yebna ɣef les différentes religions, les sunnites, les chiites, les catholiques, les druzes, donc, ama d les chrétiens, niɣ d les différentes confessions religieuses nni llan, ça soit musulmane ou chrétienne. Et oui, ihḍer-d daɣen, ani aṭas n teswiɛin ɛacent, qerrḥent, à travers les assassinats, ama d iselwayen, niɣ d les chefs du gouvernement nni llan deg Liban. Iḥka-d belli asmi teḍra taluft n l'explosion, ussan-agi, mmuten plus de 150 et waḥed les disparus. Ccɛeb-is yebɣa ad d-iffeɣ i wakken ad d-ibeyyen lḥir-is, manifester sa colère, ama d les journalistes qui ont crié leur colère, beyyen-d belli ani demander même le départ de tout un État, et d'ailleurs même ils ont eu gain de cause, il y a le départ du gouvernement, la démission du gouvernement. C'est-à-dire, taswiɛt vraiment nni qerḥen mliḥ, axaṭer tella la négligence, u d-iban ara à qui la responsabilité de cette tragédie. U daɣen, Saɛid Saɛdi iḥka-d, yenna-d belli, dernièrement, asmi iruḥ, taggara mi iruḥ le président Macron i Liban, il a été accueilli comme quelqu'un de sauveur, d yiwen i d-yusan i wakken ad d-isauver tamurt n Liban, ccɛeb-is, ami d-ili, il n'a plus confiance fi imḍebbren n Liban, ttkel f Fransa, et d'ailleurs même tella une pétition a Racid, des milliers de personnes nni demandaient i wakken Fransa teqqel, il va revenir avec le protectorat pour qu'il, en quelque sorte, pour recoloniser, c'est-à-dire, ccɛeb, c'est-à-dire, acu, wi tewweḍ, c'est-à-dire, la corruption, mi d les responsables ur xeddmen ara i lfayda n ugdud-is, wwḍen mi d agdud, avec la faillite de la gestion au niveau du Liban, ani agdud n Liban iṭalab i wakken Fransa teqqel pour recoloniser, en quelque sorte, le Liban. Donc, U daɣen même agdud n Liban, i sen-ɛejben, ṭelben même i Macron, i wakken il va sanctionner les bourreaux, c'est-à-dire les bourreaux n ccɛeb n Liban, c'est-à-dire widak yellan responsables de cette catastrophe. Donc, et d'ailleurs, ce sentiment, i wakken, c'est-à-dire, nesɛa ugdud i l'ancien colonisateur, neẓra-t asmi d-yusa daɣen Mitterrand, mačči Mitterrand, le Chirac. Jacques Chirac. Lezzayer. Hani justement les jeunes, merra kra ilemẓiyen yellan din Bab Lwad, ṭṭalaben i Chirac ad sen-d-ikf le visa, axaṭer tsemma agdud n Lezzayer mačči d win yellan yekfa confiance fi imḍebbren ilzayriyen, bɣan ad ruḥen ad ɛicen deg tmurt n taberranit deg Fransa, axaṭer amidli sruḥen asirem deg Lezzayer. Akka Racid, acu yezmer ad d-yehder yiwen s umata belli ayen iḍran deg Liban, yewwi-d yiwen de tirer des leçons, axaṭer c'est comme s'il y a une sorte de faillite de la gestion, mais les responsables, ils sont pas honnêtes, ils ne gèrent pas dans la transparence, ils gèrent dans la corruption. Donc, yewwi-d yiwen ad d-tefk timsirt, wakken tamurt n Lezzayer, yewwi-d ass-a imḍebbren ad meyyzen belli agdud n Lezzayer jamais ad d-iqbel ad tkemmel teswiɛt amek teḍru tura. Tanemmirt, tanemmirt a Kamal. Ɣas ulamma tmeslayeḍ akka, ayen yellan ccbih gar Lubnan akked Lezzayer, tewwiḍ kan kra n tneqqiḍin, maca Docteur Saïd Saɛdi yexdem yiwet comparaison s telqayt, iruḥ en détail, ayen yellan d ccbih gar wayen iḍrun akka tura di Lubnan akked wayen iḍran u iḍrun akka tura di Lezzayer. A win yufan ad ɣ-d-tefkeḍ en détail, yeɛni s telqayt, yakk ayen i d-yewwi d acbih gar snat n tmura, ɣef leḥsab n Docteur Saïd Saɛdi. Justement, déjà, nekk i d-nniɣ déjà, nili nniɣ-d belli déjà par rapport à la gestion. C'est-à-dire les responsables n Liban, mačči wid i yesseddawen tamurt s la transparence, la démocratie, akken ilaq lḥal. Il y a de la corruption, il y a de la négligence, il y a même justement la lutte des différentes confessions. Mais il y a un parti Hezbollah, un parti islamiste, un parti intégriste, ula d nekkni nesɛa deg tmurt-nneɣ l'utilisation de l'islam à des fins politiques. Donc, waḥed daɣen les responsables, les assassinats. Saïd Saɛdi, justement, ḥka-d les assassinats n Ɛebban, Boudiaf, d Xiṭer, d Krim, ɣer daɣen aṭas n les assassinats llan camouflés, c'est-à-dire ils sont camouflés, balak un accident, ça dépend, llan, bah, je sais pas Rachid, mačči Saïd Saɛdi ur d-yejbir, mais yezmer yiwen iposer la question à Rachid, la ur iposer la question f l'assassinat, wi qqaren balak yezmer lḥal tamettant n Mulud Mɛemmri, l'accident-yin, la wi tili cukkten fell-as. Aṭas, timenɣiwt n wiyeḍ, aṭas n yimdanen, widak icukkten l'origine, l'assassinat-is, lmut-nsen. Saïd Saɛdi daɣen iḥka-d belli, yenna-d belli am tmurt n Lezzayer, la diaspora, widak i yettɛicen deg lɣerba, yenna-d ils sont performants à l'extérieur, ils ont réussi à l'extérieur, en même temps, ils sont marginalisés constitutionnellement, c'est-à-dire s lqanun, parce que xaṭer yella lqanun deg Lezzayer, i d-iqqaren belli wid yesɛan la double nationalité, wid yettɛicen deg lɣerba, ils n'ont pas le droit de poste de responsabilité. Donc, ils sont marginalisés, ils sont considérés comme étant des citoyens de seconde zone. Yenna-d daɣen belli les services de sécurité, les services de sécurité daɣen, yenna-d belli nuhi la priorité-nsen d acu, c'est ad ɛussen widak yellan deg Lmuradiya contre les ennemis intérieurs, c'est-à-dire les ennemis intérieurs, ce sont les opposants. Yiwen parmi eux, am Saïd Saɛdi, il est considéré comme étant un ennemi intérieur. Widak yettnaɣen tura dinna, widak f tegrawla n tura lḥalamra n isem-is, widak yettnaɣen i wakken ad d-yili ubeddel deg tmurt n Lezzayer. Widak n merra, adabu n Lezzayer twalin comme étant des ennemis intérieurs. Xaṭer yebɣa madabiya yesɛu des clients. Widak n yellan, juste widak n d-yili waḥid udabu, mačči widak yettnaɣen i wakken ad tbeddel, ad tili tugdut, ad tili une gestion transparente di tmurt n Lezzayer. Yenna-d daɣen, yeḥka-d Rachid daɣen, justement, amcabeh daɣen, am la question de la confession, donc la religion, am Liban, il est miné par les confessions, il est miné par la religion. C'est pour ça que il y a urgence d'y aller vers la laïcité deg Liban pour éviter les conflits intestins, les conflits yellan zdaxel n tmurt n Liban à cause de la religion. Et d'ailleurs, la guerre civile yellan deg Liban en 76 jusqu'à 90, u tura, rien n'est, u tura daɣen tezmer teswiɛt ad tenneqlab, ad truḥ vers une autre guerre. Donc, yekfa-d Saɛid Saɛdi amedya belli les policiers, tawaɣit-nni ḍran, les policiers-nni wwin Lqur'an et les médecins, i wakken ad, d acu, i wacu ad soignin s-yes, c'est-à-dire vraiment, c'est vraiment des véritables questionnements qui se posent. Comment se fait-il que la religion ad tekcem deg sbiṭar, alors que les médecins ḥwaǧen allalen i wakken ad qablen lehlak-nni yellan, u daɣen plus d'une cinquantaine du personnel, ou même de médecins, je pense, qui sont, widak-nni mmuten deg lxedma-nsen, axaṭer i ṭṭfen waṭṭan Covid-19, d hada kan d lɛaǧayeb. Yeḥka-d daɣen Saɛid Saɛdi, yenna-d belli ɣer le conseil scientifique, yenna-d belli ur d-iwi ara normalement ad tili tmezliwt deg lɛid, même ṣṣeḥ cfan awal i les religieux-nni d-yennan belli ad tili lɛid, ad tili tmezliwt, au risque de contamination. U daɣen Saɛid Saɛdi yeḥka-d f l'affaire n les journalistes yegran deg lḥebs, il n'a pas cité Drarni, mais yebɣa ad d-ibeyyen belli am les emprisonnements, am Khaled Drarni, yegran deg lḥebs dernièrement de manière injuste, il a été condamné à 3 années de prison. Donc, justement, كي نحكي لي Saɛid Saɛdi yeḥka-d justement en 2003, belli Jacques Chirac asmi iruḥ i Lezzayer i Bab Lwad, merra les jeunes tɛeyyiḍen i wakken ad sɛun le visa, ad ruḥen ad mɛicen deg Fransa, axaṭer il y a manque de liberté, les jeunes ne peuvent plus s'exprimer, ur zmiren ad ɛicen timɛict-nsen n yiwen n ilemẓi, i wakken ad ɛic deg Lezzayer, axaṭer déjà, ils sont minés par le pouvoir algérien, il n'offre pas vraiment les moyens ki ilaq lḥal. Ɣer daɣen, Rachid, tella taluft les islamistes, i widaken kulci ḥram, tu n'as pas le droit de faire ce que tu veux, donc un jeune ne peut pas vivre dans un État où il y a les islamistes. Donc, Saɛid Saɛdi yekfa-d aṭas n wawalen, wa d-yenna daɣen, yeqqar-ak: en vérité, nous avons été les pédagogues de la faillite libanaise. Yeqqar-ak: nos turpitudes nous auraient enterrés il y a longtemps si les effluves pétrolières n'avaient pas manqué nos pestilences. C'est-à-dire, ayen yeɛnan la corruption, tawaɣit n yeḍran. Donc, yeqqar-ak, donc, c'est comme si c'est grâce juste i le pétrole, tamurt ay teṭṭef. Donc, voilà, Rachid, à peu près s umata, d acu yezmer i d-yini yiwen, fait à peu près les comparaisons, donc, ayen icudden, ça soit la religion, waḥid ayen yeɛnan la mauvaise gestion n tmurt, il n'y a pas de transparence, il n'y a pas de démocratie, ama deg Liban et ama deg Lezzayer. Tanemmirt a Kamal. Aseqsi wis kraḍ, wis tlata, d akken Docteur Saɛid Saɛdi iceggeɛ akkaki, il a lancé yiwen n yizen, un message, i wigad i iḥekmen akka tamurt n Lezzayer s wudem war azref, neɣ de façon illégitime, ǧǧalen kullec ad idum, yenna-k belli la force-agi sɛan, soi-disant ǧǧalen sɛan-tt akken ad tdum, yenna-yasen avant qu'il soit trop tard, il faut prendre leçon de ce qui se passe actuellement au Liban. Et amek ad tfehmeḍ annect-agi, a Kamal, le message-agi i iceggeɛ i wigad iḥekmen di Lezzayer? Saɛid Saɛdi, justement, il veut, et d'ailleurs, deg le titre-nni i d-ixdem, mi d-yenna la tragédie libanaise et les leçons algériennes. Saɛid Saɛdi yebɣa justement ad d-ibeyyen belli on doit tirer des leçons, ad neṭṭef, ad nekkes kra n temsirin, wayen yeḍran deg Liban, i wakken jamais ad nekcem ula nekkni deg twaɣit n trajun tamurt, axaṭer tamurt-nneɣ mačči d tamurt n yebnan f lsas. Saɛid Saɛdi, justement, il a lancé quelques messages i udabu n Lezzayer, i wakken ad d-iqqel i lɛeql-is, ad d-iqqel i ubrid, i wakken ad d-iṭṭef abrid n ilaqen, i wakken tamurt-nneɣ, justement, jamais ad tekcem deg twaɣit. Saɛid Saɛdi, justement, il s'est posé la question, yenna-d: quelle autre explosion faudra-t-il attendre pour que les responsables qui s'échinent à maquiller la ruine nationale prenne la mesure du désastre algérien. Ami d-yini belli d acu yettraǧu udabu n Lezzayer i wakken ad d-iruḥ, ad d-iṭṭef abrid n tugdut, abrid-nni ilaqen, i wakken mačči s lektubat ay yezmer ad tebnu tamurt, mačči s uzewweq ay yezmer ad tebnu tamurt, axaṭer tamurt n Lezzayer, ma la tkemmel akka, sma tezmer ad truḥ ad tegrireb. Justement, Saɛid Saɛdi yenna-d belli, mi d as-yani udabu, ɣar tu as réussi à neutraliser la désobéissance civile. Axaṭer Saɛid Saɛdi yella d gar widak n imezwura i d-ihedṛen f la désobéissance civile, u la désobéissance civile tusa-d d leɛyaṭ i d-yusan sɣur imdanen, nni nnuɣen deg iberdan, nni d-iffɣen i berra deg la révolution du 22 février, ani ttɛeyyiṭen belli ilaq ad d-iruḥ yiwen vers la désobéissance civile, i wakken la révolution va aboutir, il va fléchir le pouvoir, ad d-yawi, i wakken ad d-iqbel la solution de la transition démocratique, i wakken tamurt n Lezzayer ad truḥ vers d'un régime autoritaire vers un régime démocratique. Saɛid Saɛdi yenna-d daɣen, acu as-iqqar i udabu, iqqar-as belli iwwi-d ad tseggem amek ilaq lḥal, iqqar-as belli i wakken ad tmektim belli il y a des souffles de l'histoire, c'est-à-dire am la révolution du 22 février, neɣ la révolution n iɛeddan deg tmura aṭas n ddunit, iqqar-as llant weɛrent kter, ayen iṭran deg Liban, l'explosion yellan, les produits chimiques iṭran deg Liban. C'est-à-dire, tsemma l'explosion de l'histoire, des souffles de l'histoire, ay weɛren kter les bombes iṭran deg Liban. Et d'ailleurs, la bombe, l'explosion deg Liban tewwi-d la démission de tout un gouvernement, ma deg Lezzayer, mazal ɛad le système-nni yeqqimen, ɣar ffɣen-d d imelyan i berra, mazal ɛad adabu n Lezzayer iqqar-as belli yezmer ad d-ikemmel i wakken ad d-iseddu tamurt. Donc, u Saɛid Saɛdi daɣen iḥka-d belli, yenna-d belli yella, iḥka-d, ur d-ijbed ara isem-is, mi yebɣa ad d-ijbed f Bucwareb n irewlen yettɛic deg Beirut, yenna-d il est touché un peu par l'explosion, et am ida kan daɣen, parce que ani yezdeɣ axxam-is iqreb i le port, ani tella l'explosion, donc il a failli balak être tué dinna deg Liban. Donc, yenna-d belli Saɛid Saɛdi, yenna-d belli adabu n Lezzayer ur d-iwwi ara ad d-iḥseb iman-is belli iṭṭef adabu éternellement, alors que yesɛa juste une puissance aléatoire. C'est-à-dire, mačči zeɛma d la force nni yesɛa, nni llan tezmer ad tdum. Donc, yewwi-d adabu n Lezzayer ad d-ikkes kra n temsirin, u ad d-iruḥ réellement i tugdut. U Saɛid Saɛdi, f ayen icudden i ddin, donc justement, f ayen, par exemple, les policiers mi wwin Lqur'an, livrat Lqur'an i les médecins, au lieu d asen-awin les moyens, ruḥen wwin-asen Lqur'an pour, vraiment, c'est une insulte pour la médecine, pour l'institution, axaṭer imuḍan ttrajun ddwa, ttrajun la prise en charge, wakken ad swanyin, mačči s Lqur'an, mačči s livrat Lqur'an ad d-swanyin. U même les médecins s iman-nsen, akken i d-ḥkiɣ, aṭas n widak-nni llan mmuten, parce qu'ils sont pas protégés, axaṭer xeddmen dans des conditions difficiles. Saɛid Saɛdi ifuk l'intervention-is s la citation Amin Maalouf, nni d-iqqaren: ils affichent une religion car ils n'ont pas de morale. Tbeyyen-d ddin-nsen, axaṭer nutni, ils n'ont pas de morale, ils n'ont pas d'éthique. C'est-à-dire, d imdanen yellan, ils sont pas éduqués, ils n'ont pas de morale, ils n'ont pas de conscience. C'est-à-dire, d imdanen yellan ttsewwiqen ddin, juste l'image extérieure, mais dans la réalité, c'est des corrompus, c'est des gens qui détournent de l'argent, c'est des gens qui volent le peuple algérien, d widak-nni iḥeqren agdud n Lezzayer. Il n'y a pas de répartition équitable de la richesse n tmurt. Ččan tamurt, donc nutni tura s wacu bɣan iqellḥen agdud n Lezzayer, bɣan ad s-tqellḥen s la religion, iwin tiktabin n Lqur'an i sbiṭarat neɣ imukan nniḍen, iwakken ad s-anin i ccɛeb n Lezzayer, mmet tranquillement, maɛlic ma d mmet ad truḥ i lǧenna, d acu ur tḍur ara lǧenna deg ddunit, tḍur lǧenna asmi la temmteḍ. Voilà, c'est-à-dire l'insulte au peuple algérien. Et justement, la citation i d-ixdem Saïd Saadi, Rachid, juste, je résume juste un Saïd Saadi, la citation, c'est du roman de Amin Maalouf, Les Désorientés, i yekteb en 2012. D acu i d-teḥku l'histoire Les Désorientés, le roman? Juste, Rachid, une minute, de résumer l'histoire n d acu-t. Parce que Amin Maalouf d yiwen i yeddan, justement, irwel de la guerre civile à partir de 76, et tura il est devenu un grand écrivain, un grand romancier, et d yiwen yellan aussi un académicien, donc l'Académie française. C'est-à-dire d yiwen ɣaren-as Adam, yesɛa ɣur-s 25 sna, ur yekcim i tmurt-is, donc il est Liban. Yella yiwen ɣaren-as Murad ihlek, laɛan-as, nnan-as belli kan ameddakel-ik n tuɣ zik kan ihlek, iwwi-d ad t-teẓreḍ, iruḥ bac ad t-iẓer. Donc, c'est toute une histoire i d-yeḥka. D acu d l'histoire-n? Tsemma bac i d-yeḥku ayen iḍerrun deg le Proche-Orient, les guerres-nni llan dinna, d l'exil, waḥid l'amitié nni iɛac waḥid imdukkal-is nni tuɣ iǧǧa deg le Liban. C'est un petit peu, même si c'est une histoire fictive, les personnages, tout ça, mais réellement, au fond, iḥekku-d un petit peu l'autobiographie de Amin Maalouf, axaṭer on va le retrouver à travers le personnage principal. Donc voilà, Rachid, c'est-à-dire s umata, u daɣen Amin Maalouf, d yiwen daɣen i d-yekteb yiwet n tektabt qbel-is déjà, Le Dérèglement du monde, en 2009, ani justement iḥka-d kra n tlufa nni icudden i les identités, n ayen d-iḥka kra n tɣawsiwin nni icudden i les identités meurtrières, amek ttilint, donc les causes historiques, et un petit peu un bilan alarmiste à travers les livres i d-yekteb sur le dérèglement du monde. Donc Saïd Saadi, ce n'est pas pour rien pourquoi il a cité Amin Maalouf. Axaṭer d acu llan des points communs gar Saïd Saadi d waḥid Amin Maalouf, c'est que les deux, ils se réfèrent à l'histoire. Saïd Saadi se réfère à l'histoire, Amin Maalouf, toujours les histoires, mra lḥala mra, iḥekku-d des romans, enfin, yekteb des romans, iḥekku-d tiḥkayin, ani icudden i umezruy n tmurt n Liban, niɣ s umezruy s umata, amezruy n talsa. Tanemmirt, tanemmirt a Kamal, yelha usmekti-agi d-yesmekti Docteur Saïd Saadi ɣef umaru alebnani ameqqran Amin Maalouf, i d-yennan, ils montrent la religion parce qu'ils n'ont pas de morale. Akka, akka i ixeddem udabu azzayri, ma sɛerqent akkaki, yettruḥu dima, yeskac, yetteffer deffir la religion. Atan, mačči ḥaca tamsalt-agi, ipulisiyen-agi, imi iceggeɛ les exemplaires de Coran i les médecins, i ṭṭebbat, imejjayen, maca ur ad tebbun, sya ɣer da d-iffeɣ akka s wafriwen akkin n ddin, ɣas ulamma di tallit akkin n waṭṭan coronavirus, twalam d acu i d-yenna ussan-agi kan Layt Ameqqrat, acu i d-yenna, yenna-k, ttuḥesfeɣ aṭas imi ur zmireɣ ad ẓalleɣ deg lǧameɛ-nni ameqqran, Layt Ameqqrat. D waki i d aɣbel-ines, yenna-k daɣen akkenni, ttuḥesfeɣ aṭas acku leǧwameɛ sekkren, le coronavirus yeǧǧa-ten sekkren. Donc, twalam amek Kamal yettuɣal dima ɣer ddin, yeǧǧal, mazal ad isgen aɣref neɣ le peuple s ddin i wakken ad yettu tilufa-ines yid-s. Yelha usmekti-agi. Akka, donc, Kamal, Docteur Saïd Saadi yettruḥu akkaki, iruḥ ar Amin Maalouf, amaru ameqqran alubnani, d akken am netta, ttruḥun dima s amezruy, dɣa bac ad tesmekti kan belli d yiwet n tsuta, Docteur Saïd Saadi, gar Docteur Saïd Saadi akked Amin Maalouf, llan sin iseggasen, yugar-it Docteur Saïd Saadi s wamayen, yiwet n tsuta, ɛacen akk tilufa n tmura-nsen, akkaki. Donc, ttruḥun akkaki dima à l'histoire, s amezruy i wakken ad smektin les amnésiques, akken i qqaren, les amnésiques, wigad itettun. Akka, a Kamal, tura aseqsi aneggaru, d acu d timsirin i nezmer ad d-nessufeɣ akka si wass-agi n Docteur Saïd Saadi? Justement, Rachid, acu yezmer ad d-yekkes yiwen n timsirin f la contribution n Saïd Saadi, nekkini amek ttwaliɣ, c'est comme un avertissement i le pouvoir, i udabu n Lezzayer, i wakken ad d-iqqel ubrid, i wakken ad d-iruḥ i la véritable démocratie, mačči s lekdubat, mačči s Mačči s les réformettes, niɣ s les manipulations, niɣ s l'emprisonnement des journalistes, niɣ s les manipulations, niɣ s wayen tixnannasin n udabu n Lezzayer depuis 62, mazal timɛayinen, mazal ɛad n tamurt, bɣan ad tt-seddun kan s les rentes du pétrole, mačči s tmusni, mačči ad kfen awal i ugdud n Lezzayer, wa ireṣṣin amek ilaq lḥal la démocratie i tugdut. Axaṭer ma ulac les préalables démocratiques, ma ulac ayen icudden i tugdut n tirsiwin akken ilaq lḥal, l'Algérie n'est pas à l'abri d'une autre vague de violence que nous avons vécu les années 90. Donc, amek twala nekkini, Saïd Saadi, et à travers sa contribution, nezmer ad nefhem belli il lance des avertissements i udabu n Lezzayer, i wakken ad d-iqli ubrid, i wakken ad d-iruḥ, ad d-iṭṭef abrid n iṣeḥḥan, i wakken ad d-irṣi yiwen n tugdut akken ilaq lḥal. Axaṭer ma tkemmel teswiɛt akka, avec la crise économique, avec les emprisonnements, avec la mauvaise gestion de la pandémie, wayen icudden i l'insécurité, wayen icudden i l'atmosphère n illan, ulac ula d aḥric n illan deg tmurt n Lezzayer n ibnan n iteddun akken ilaq lḥal, ça veut dire tamurt n Lezzayer tezmer ad truḥ vers une véritable crise n iweɛren aṭas, u tezmer ad tili kter tinna les années 90. C'est-à-dire, c'est pour ça que, nekk amek twala nekkini, am yagi Saïd Saadi, deg la contribution, c'est-à-dire tragédie libanaise, leçon algérienne, am yagi belli on doit tirer des leçons f wayen iḍerrun deg Liban, deg tmura nniḍen, i wakken ad d-iruḥ yiwen i la véritable démocratie, donc préalable démocratique, i wakken tamurt n Lezzayer ad truḥ vers une autre nouvelle forme de gouvernance, avec un autre système de gouvernance, i wakken agdud n Lezzayer ad d-iffeɣ deg lmeḥna n illa, u ad d-iruḥ yiwen justement pour investir dans l'économie du savoir, dans le savoir, i wakken tamurt n Lezzayer jamais tuɣal i la crise n tɛac les années 90 avec la question de la manipulation de la religion à des fins politiques. Donc, d acu d yiwen ay iḍerrun deg Liban, c'est aussi la crise de la religion, parce que c'est un pays confessionnel, c'est la manipulation des religions au Liban qui a neutralisé les choses. Donc c'est pour ça que wid yiwen toujours ad d-iruḥ vers la séparation des politiques de religieux, c'est très important, les préalables démocratiques, donc bac ad truḥ yiwen vers un système démocratique et de tirer justement des leçons f wayen iḍerrun deg ddunit, i wakken tamurt n Lezzayer jamais ad tegrireb, axaṭer ces responsables ne se soucient pas vraiment de la transparence, ne se soucient pas vraiment des intérêts du peuple algérien. C'est-à-dire, mačči widak yellan wi anzyum i lfayda n ugdud n Lezzayer, mais d widak yellan, neẓra tura les différents scandales de la corruption, de détournement, c'est-à-dire tawaɣit n tameqqrant, belli lukan mačči d détournement, lukan tamurt n Lezzayer ṭṭfen-tt imdanen yebɣan ad seddu tamurt, ilaq a Racid, vu les moyens yellan deg Lezzayer, llan yellan deg tmurt n Lezzayer, vu la situation géographique, un pays bien situé, le plus grand pays de l'Afrique, normalement l'Algérie va être dans les pays, parmi les pays les plus grands, parmi les pays développés au moins, ou les pays émergents, mačči un pays sous-développé, un pays qui n'a pas de vision. C'est-à-dire, malheureusement, l'Algérie est gouvernée par des hommes qui n'ont pas de vision. Voilà, Rachid, tawaɣit n illan deg tmurt-nneɣ. Et Saïd Saadi, il lance un dernier avertissement i udabu n Lezzayer, i wakken ad d-iqli ubrid. Tanemmirt a Kamal, akka i d-nusa taggara n tawast, neɣ n teṣṣeḍt i nefka i tawast-agi taneggarut n Docteur Saïd Saadi i d-yeffɣen ass-agi, 11 ɣuct, tin iwumi isemma Tragédie libanaise et leçon algérienne. Isya ad nemlil di tawasin neɣ deg tsellaḍin i d-itteddun, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.